contesta, mi muchachito. Te están hablando, mi muchachito. Hijo, contesta. Contesta el teléfono. Que contestes el teléfono. Por la puta, contesté el teléfono, pendejo. Pendejo, que no oís que te están hablando. Contesta, pendejo. Que no oís que te está sonando el teléfono y van a colgar, pendejo. Tal vez es un culo el que te está hablando. Eso sí serás pendejo.